lamsogo haina hai haringkhe cheng tini gaidon kok thaina khana lainai abongkha to Peter chapter 1 verse 16 ismi 21 jara cheng khana layan oro ko bokhro gotongo Kristo ni jungsa sana mokol bai thang nukmani jini subra Jishu Kristo phankra khe paimano norok sirena bagui borok banokma kerong kothma rok bai jung sana nangya jung mokol bai thangno bono koplai khe nukha bufa kai tor bono jungsa sakhe kotor khlai puro jung oro tongo omo ani khajar ni sajla bono no ang belai hamjago honoi jungsa sani yaphangni oroni bono kok sapro jung oro tongo jung bobai a hathai gotharo tongpro khunju bai thang chukna hani o kok samano khnakha aboni bagai diari rok salangmani a kok no jung tebo puito khlai pugo nro a kok no khunju kaikhe tebo hamo tamni hunba asal kasaya sak pia a aitorma norokni khawo kaya sak abo ungkha monakmawo jengui tongnai jati hai kok kotorke ahai o kok no sidi elambakni kok diari no kroksa phano saisung sebai chawai manya kok diari thaisa phano borokni musungtui sajakmaya tamokhe borok ola katharbai kobolja gise kaitoni oroni kok sawo amen।